Tiga abagambi baito baria tochorete. In fact to be very sincere, tiga momoima abe serious, a step forward, gocha goakerwa chikura engaki yakerwa gocha gocha gocha, igo na omonto abanto twararie na omogambi are all through. Tiga atige amang'ana amange, abe bold, apikie egento ekemo nki agototebia togokora, buna abanto korwa gusii. Na aba abande tari ng'a abare ababe, they are juniors in terms of politics, Okay. aba bande. Baenda bamotegerere bamoe ideas, arigie abanto baikaranse inse barike, torigererie inki tobwenerete gokora buna omogusii, tomoramobeka buna eleader yaito kwanza if possible. President. Okay, egento nkere otete goinsinuate abwo, ase orogongo rwa gusii kegima ekero okorigereria in terms of seniority, bono iga, momoima. Yes, nero ore senior. Nere ore senior. Eh, politically. Tiga nkoborie, inki keragere momoima tabwata gusii engima the same way Nyachae abwatete? Number one, Nyachae nabwate chibesa. Momoima tabwati besa? Eh, momoima tabwati besa buna echia Nyachae. Momoima tanya koba PS. Ta- eh, erabete assistant, assistant minister Assistant minister. ase wizara ya korende. Ane ekahawa tu akanyure foreign affairs. Gento nkiarenge Kende aria nkeiyo. besa. Besa teyari ya maana orabekere abagusi amo. Nchire ogo downplay bori na kende nkeiyo. Namba ibere, namba ibere nonye nonye ise Nyachae ekarore keria aba akabekire aria kwagenda kwa buna okoro kwerora ekarore iga, kwarwa eng'ombe, efamiri inche abwate chibesa. Enibo yarenge oo. Eh, eh, naende bono Nyachae buna abete for long ase eserekari, nabo are konyara gogotebia boldly buna naki, aye kwagosire aa, because tari korochi komogakera. Lakini bono omanyete siasa ere ngoika ere ase gete kwarora omonto nabo abwate amagoso pi, Ase eng'encho interest gete lakini nigo gwaki. otagete gose noche onyore ekura korwa oo, kwakira. Eh, ase korigereria ah, ah, nani nabwate omonu sana, omo omoiseke momoima, nabwate omonu sana, he's very persuasive. Ka- ka- Can't he use his tactics arete abanto amo? It's not necessarily money. The funniest thing about eh, omonu, Eh. ntanye komanya why, abanto abange nabo bagwancha omonu oo. Yeah. Lakini ekero goika ng'a eh, ng'a bono ah, inki ekero goika bono the hardest point to make a decision, the people go for omonto otabwati omonu. But okay, egento ngotebera omonu, eh, nani has been, omomoima has been around for a long, a long time. Namanyete which offices to go to. Onye namang'ana echigasi onye nokogamba nini and nini, he, he can put people together. Namanyete who is who in this country, yes. Bono mbora minto twatagete goyachoka, nki akomanya who is who baisiko batakonya. Abaisiko in case of anything. Momoima- Ekiagera tokoba omorai o gusii, obere gusii oka, note tosoka isiko, origere nonye chigasi, Lakini o negotiate twa- for business. Twanchire orabeire omo- twanchire orabeire omogambi momoima last election ekero twaroche ng'a mo ntokoboria buna abagetutu chikura okoba Ongwae naboreti, but that is tei sababu yare kogera koba ekero Ongwae are koboria kabira chinyomba chinde nchiare gotiga koboria. Eh. Obure mbaboreti, Passion Oyongo mbaboreti, Mbaboretie. gose Professor ng'o oria Ongeri, naboreti, mbaboreti. abanto kera omonto naboreti. Lakini momoima akarora ng'a takoboria okoba omogetutu naboreti. Okay. Akamanya kobwata agateba ng'a omonto atore aretire gusii ore omuya, Simbarati. Simbarati akang'ea kora ki gotangaza Simbarati. Aye Yes. omoima omaete neitete politically for so long. Agateba ng'a naretire oyo iga one omuya akaagiri ng'a Yeah. arati nomuya komobua. Yes. Roche rende? Mm. So kisiasa, egento keria naende kegakanya Gekanya riberera gekanya riberera ria riaye. riaye. In fact noaroche egento acha gokora ekiya nonye nonye ore gosupport arati, anga tamooneti mono buna amooneti. Lakini rende enchera nere otare komoonia He ekiagera took it, no, he Eh? took it personal. Omonwe oyomo ogoteba ng'a abwate, Eh. aria nigo achiete akanyos akanyusi kabisa. Omanyete tare kogamba mono kobua kobua Okay, Arati. twatigire twatigire korwa Kisii, twatigire korwa Kisii. Mbuya.